Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit aallakaatinneqarpoq nunatsinni volleyballerluni pissartanngorniunneq. Tassa maanna ullumikkut sisamanngorneq illernartumi maani Nuummi Inussivimmi timersoriaaseq volleyball malinnaaffigivarput. Unamminerlu kingulleq malinnaavigisassarput tassaavoq finalimut annguttussatut aalajangeeqataasinnaartarsinnaasoq unammineq una. Aajuku Assimi Maniitsormiut AVI aamma unammisassaat Kangaamiuninngaanneersuupput. KTVI, uani nassaarilaariarlugit. Angutit AVI-mi Salik Larsen, Søren Kreutzmann, Pele Lyberth, Helge Larsen, Claus Egede, Anguti Christiansen, Alibara Kreutzmann, Albert Skifte, Markus Maratse kiisalu Aqqalu I. Lyberth. Taavalu KTVI-mi arsartut Jens Jørgen Petersen, Ilannguaq Petrussen, Peter Rosing, Barnabas Kreutzmann, Ulloriaq Berthelsen, Suulut Petrussen, Rafael Rosing, Jaguar Thomassen, Henrik Martinsen kiisalu Mika Olsen. Mika sungiusaasuutigaluni arsartooqataavoq. Aap, aamma tassa unammineq taanna pissanganarluinnassooq. Immaqa volleyballi El Clasicoatut taasinnaavarput ilaa. Aap. Tassa imminut ilisarisimalluartuupput. Qeqqata Kommunianinngaanneersut. KTVI Kangaamiut, aammalu AVI Maniitsoq. Jonas Meinke aamma Tobias Møller uani unamminermi aqutsiusussaapput oqaloqatigigakkillu unammineq sioqqutilaarlugu oqaatigivaat, soorunami una unammineq pissanganartoq kisianni aqagu unamminerit aatsaat aalajangiisuusussaapput finalimut. Kisianni uani unamminermi ajugaasut tassa taakkuupput periarfissagissaarnerulissasut aqagu unamminerit iluatseriarunikkit, unammersuavinnissamut arfininngorpat ingerlanneqartussamut. Naligiiffiorujussuarsinnaavoq una unammineq. Kisianni aamma eqqaamassavarput, ungasinngitsumi tassa akunneri marluk missaat qaangiuppoq KTVI sakkortoorujussuarmik unammereerlutik naammassinerat. Aamma taanna unamminermi uunga qanoq oqartarpit? Sunniuteqarsinnaavoq. Suu, sunniuteqaratarsinnaavoq. Tungujortoq qaamanerulaat Maniitsuminngaanneersupput AVI. Tungujortullu taarnerulaat Kangaamiuninngaanneersupput Ilannguaq Petrussen. Aallartitsisuuvoq arsamik. Malinnaavigisassagut aallartinnaqaat. Imminnut ilisarisimalluavikkamik ukua. Ai! Tassa. Pointinnanniutivinni siulleq. Suli ingerlavoq. Aamma suli uninngilaq. Ai! Aana kukkunermi. AVI ataatsimik pointinnappoq. Paatsooqatigilaarnikkut aasiit taanna pivoq. Nummer 2-mik kiatilik Søren Kreutzmann. Saaverput kusanavittumik. Mika Olsenip arsaq tigoriaraluarpaa kisianni iluatsinnagu. Tassa suula aamma timersuut arlaat ingerlakkami isikkami arsarneq håndboldilu. Tassa tamatigoortuuvoq. Sakkortunaarujussuarluguli. Peter Rosing, KTV Kangaamiut, piareersarpoq. Peter Rosing sakkortulaarlugu. Aa, iserpoq. Isersimmat. Suu. Tussiga, anisimanngilaq. Uangaana uani isigisannik sakkortunaarnasorileraluariga. Uangattaaq. Kisianni ajunngilaq. Aamma. Aamma illuatungaani. Kilaasip tigunerluppasikkamiuk Claus Egede. Naamik taakaniippoq Søren Kreutzmann. Suli iluatsinni ajuliippaat AVI-kkut 4-2. Aana tiguaat Claus Egede. Poul Peter Rosing, Ilinnguaq Petrussen, Markus Maratse, Claus Egede, sakkortujaamik. Ilannguup nitsit qulaatinngitsoorpai. Suli Anguti Christiansen iserpoq. AVI-mi. Markus Maratse arsamik aallartitsigamiluarpoq. Kangaamiut KTV-minngaanniit Ulloriaq Berthelsen. Taamaalillugu torrallallugu arsaq inissippaa. Namminerlu aamma aallartillugu. Assiilluavippoq normu 9-mik kiatilik. Jakuaraq Thomassen. Thomassen. Ulloriaq Berthelsen. 6-3. Albert Skifte. Søren Kreutzmann. Iluatsingajalluinnarlugu. Suli. Arsaq ingerlavoq. Mikap illuatungaanerpaa. Ai. Aana. Ai. Anivoq. Anisimanngilaq. Anisimanngilaq. Aa. Naamik maanngaanniit isikkivigaa immaqa isikqasulersut. Anisimaanngaanniippunga aana. Sitarneq eqqorunarpaa. Aa. Ulloriaq Berthelsen. Assigaluarput. Assigaluarput. 8-3. KTV. Ilumoorputit unammineq siulleq ingerlataa aamma sakkortuugami. Uani siuarlualaavipput KTV Kangaamiormiut. 8-4. 8-4. Taakku Claus Egede. Ai, Mika Olsenip. Inissilluavillugu. Inissilluavillugu. Pissanganarniarpasippoq unammineq. Suu, Jens Jørgen Petersen. Aallartitsivoq. Assa. Nummer 7-mik kiatilik Anguti Christiansen. Pissilluariarluni. 5-9. Helgi Larsen. Aamma nitsi qulaatinngitsoorpai. KTV pointinik tallimanik siuaqqapput. Jakob Thomassen, periarfissarsiulerpoq. Assa. Assa. Anguti Christiansen. Christiansen. Tassa aamma taanna landsholdimi ilaasarpoq. Torrallaavillugu inissippaa. Aamma illuatungaani misilittagaqartoortaat Mika Olsen. Piareersimavoq 11-6. Namminerlu aamma aallartissallugu. Oj. Hej! 7-11. Paatsooqatigilaarnikkut aasiit taama. Taanna. Paatsooqatigiikkamik. Albrecht til skifte. Assa. Peter Rosing. Peter Rosing. Sakkortujaakasimmik patippaa. Ilannguaq Petrussen. Assa, Claus Egede. Aamma qeqqanut takasaaginnarluni. 8-12. AVI pointinik sisamanik kinguaqqapput. Suulut Grossmann. Qulaatinngitsoorlugu. 8-13. Paulus Peter Rosing. Jakob. Ai. Anivoq. 9-13. Liberoa Anguti Christiansen paarlaallutik tisaqattaarput. Suu. Aamma. Ei. Sakkortunaartoorlugu arsarlu paani illuatungaanukarpoq. Nummer 6-imik kiatilik Ulloriaq Berthelsen. Arsamik aallartitsivoq. Liberoannut. Illuatungaanulaaginnarlugu. Mika. Qeqqatigut. Iluatsitsillattaarpoq. 15-9. Ai! Aamma sakkortunaarlugu. Inussivimmi sulisut arlaat iserfigivaat tamaaqarfimmikalaarput. Aamma assersuaavikkaluarpaa kisianni arsaq avammut anivoq. Jakob Thomassen torrallaavoq. 10-16. Aamma illuatungaanut Ulloriarlu Barnabasilu. Ei. 16. Claus Egede. Piareersaqqilerpoq. Soorlu anisoq, aap. Suu. Nummer 1-imik kiatilik Jens Jørgen Petersen. Assa. Ai. Nitsinut aportilaangaatsiariarlugu. 12-17, suli pointinik nikingassutaasut tallimaapput. Ai. Barnabas Kreutzmann tigunerlugu. Arsaq nakkartineramiuk. 13-17. Arsaq pinnguarineqartoq. Paanimut isingajaavimmat arsarneq aallaqqaataaniarneqassaaq. Ai. Aana. Attorneqarmat AVE-mut pointi. 14-17. Suulut Kreutzmann tassani torrallaavoq. Assaaraarpaat assernerlukkamikku. 14-17. KTV-mut. Massakkullu piareerpoq. AVE-minngaanniit. Aamma attorneqarani. 15-17 pointit. Team timeout. Tassa unillatsiarnermi oqaloqatigiipput. Qanoq iliornissaqqintik oqaluuseralugu. Point marluinnanngorput nikingassutaasut, AVE 15, aamma KTV 17. Suu. Maniitsormiullu periarfissamik. Periarfissarsiulerput. Ai. Jens Jørgen Petersen tigunerluttoorlugu arsaq attortikkamiuk 16-17. Point ataasiinnanngorpoq. Aamma 17-17. Opstillingsfejl. Suu. Nå, taanna inissinnerminik kukkugami. 17-17-erput. Assa. Uani inissiilluaavilluni. AVE 18-17 siuaqqavoq. Jørgen Petersen taarserlugu nummer 10 kiatilik. Henrik Martinsen maanna iserpoq. Sakkortunaarlugu anisiinnarpoq arsaq 18-18. Jakob Thomassen piareersarpoq. KTV. Ilannguaq assiillualaarpoq kisianni. Nå. arsaq ammuinnarsimavoq. Taamaalilluni AVE pointinik. Ei. Maanna pointinik marlunnik siuarput AVE 20-18. 20-18, ja. Sakkortunaarpaa Peter Rosingip. 21-18. AVE arsamik aallartitsivoq. Ei. Claus Egede. Patillualaavippaa. Suu. Peter Rosingip sakkortunaarpallaarlugu anisippaa. 23-18. Sæt siulleq naammassilivippoq. AVE point marluk amigaatigai. Sæt naammassilissaanik. Sætip uuma ingerlanerani KTV-p pointinik arlalialunni siualeraluarput. 19-23. Uani AVE arsartuini misilittagartooqarpoq aammalu inuusuttoqarluni pikkorissunik. Soorlu una Albert Skifte. Niorasuat ukiorpaalussuarni AVE-mi pinngitsoorneqarsinnaanani. Suu, taamaappoq. Inissisimavoq. Ukiorpassuarni World peqataavoq. Ai, tassa taanna qassissaa. Ja. KTV-ermiili uatsinngitsuugaat. Sæt siulleq naammassivoq, 25-19. AVE-mut. Ukua angutit malinnaaffigisagut tassaapput uku arlaat imaassinnaaratarsinnaavoq arfininngorpat nunatsinni pissartanngorniutiinnarmi volleyballternermi finalemi unammeqataasut setsimik ataatsimik AVE siuaqqavoq. Albert Skifte. Albert T. Skifte. Arsamik AVE-minngaanniit aallartissaaq, dommeriusoq Jonas Meinke. Unaarpoq. Arsarnerlu setsi aappaa. Peter. Assertilluaavilluni. Uani suli iluami Peter taamatut patissisoq takunngilarput. Aap, tassa ullumi unamminermi siullermi arsarluarami. Aappaatigut aamma tupinnarpallaarami nukiit annertuut atornikuugamigit. Tiimialunnguit qaangiupput. Kisianni. Suu. Ajunngeqaat, toqaat. 2-0 AVE-mut. Arsaq anisutut nalunaarneqarpoq Antinimut. Arsaq. Unammisut allat arsaat baanimut isermat unammineq. Aallaqqaataaniit Albert Skifte. Illuatungaani Ulloriaq Berthelsen iluatsillugu. Taamaalillutik KTV ataaseraarput. Pikalu Ilannguaq Petrussen aallartitsinissaminut piareerpoq. Aina. Kilaasilli arsaannisiinnarlugu. Annaaseriataartarnerat. Suu. Assut nuannertarput. Suu. Sukkasarput assut. Assut. Aana illuatungaani. Suli arsaq kisianni periarfissaavoq, illuatungaanukarpoq. Ilannguup. Ai, ai. Sakkukinaalaarlugu Jens Jørgen Petersenip pakasaalluni. Tassa oqaatigisinnaavara ullumikkut sisamanngorneq illernartoq. Qanga nipaarsaarfittut atorneqarluartartoq. Inussiimmi nipaarsaartoqanngilaq. Illersugassat aamma uku. Paani saamiata tungaani TVK aamma PVN. Talerpiata tungaani AVE aamma KTVE. Tassa pointit ataasiinnaq ikumassutaavoq. Assorsuaq alutornarpoq, volleyballtertut taamatut malinnaavigalugit timersuutit allani soorunami aamma pissanganartoqartaraluarpoq kisianni ukua pissanganartoqaannaavikkamik. Suu. Ila. Unamminermiit unamminermut, unamminermiit unamminermut tamarmik naligiiffiuinnaavillutik. Suu. Ingerlasut allalli taamatut oqarusunngikkaluarluni kisianni pikkunarfeqartarput kisianni taama akulikitsigisumiunngitsoq. Peter Rosing soorluuna aallartinniamisaalersoq torrallaavillugu arsaq patillugu nakkartippaa. Ai! Markus Maratse. Sikkukitsunnguamik. Markus Maratse aamma tassa timersortartoq. Isikkami arsallaqqissuuvoq. 5-5. 5-5. Angutit Christiansen paani illuatungaani pulaavani. Aamma sakkortunaarlugu. Anisiinavillugu. 6-5. 6-6. Tassa naligiittorujussuupput. Assut, assorsuaq. Tassa ullaarli aqqanernup unamminerit malinnaaffigilerpagut. Aamma nipangilaartalerutta tupigusuppallaarniaqinasi. Aqqanernut nikorfalerpugut. Kisianni Superman filmiliaritissinnaappat aamma uagut unammineq oqaluttoq naammassisinnaavoq. Taamaappoq. Suu, aana liberoit. Avi Ip. Assa. Ei. KTV-ermiut nitsit attorsimagaat taamaalilluni 7-7 AVE-mut. Nummer 5-imik kiatilik. Helge Larsen. Arsamik aallartitsivoq. Assorsuaq assigiinnarluaqattaarput. Oj, illuatungaanukanngitsoorpoq. Nummer 9. Uani ingerlaarnerminni assut naligiipput tamarmik arfineq-pingasoraarput. Assut suu. Sule Kreutzmann torrallavillugu patippaa. Sakkortunaatsialaartumik. Tassa aamma Sulup inuusukkaluaqaluni ukiorpaalungappaa aamma poortortartuulluni. Assa. Assa. Makko Smaratsi. Makko Smaratsi torrallavillugu arsaq sakkortujaarsuarmik patippaa. Oj. Ei, ei, suli. Suli. Oj, ei. Aamma pukkinaalaarlu. 11-8, AVE siuarpoq. Team timeout. KTV-imut. Ukillanaalaartassaaq taamatut qangattanngitsoorterlugu arsaq. Suu. Kisianni tassa unammineq taamaattarpoq. Uani arnani unamminermi aamma soorlu uku nuannerpaloqisut. TVK 12-9-mi siuaqqavoq uani. 12-10. Team timeoutimik oqaloqatigereerlutik. Aallarteqqilerput. Anguti. Aallartitsoralugu. Sean Kreutzmann. Suuluma torrallavillugu aamma smasherpaa. 12-8. Anguti Christiansen. Arsamik aallartitsissaaq aajuna. Aamma sakkortunaarlugu. Imaluunniit una killissarititaasoq. Aap. Qaangilaarlugu. Aana. AVE arsamik. Hey! Hey! Takasaavoq. Albert Skifte. Takasaariasaarpoq. Qeqqanut tunniutituusaariarlugu illuatungaanut nakkartippaa. Anguti Christiansen. Assaa sakkortoorujussuarmik. Claus. Au, au, suli arsaq ingerlavoq, naa. Isumaqaleraluarpunga. Aamma. Aamma. Ei. Clausi. Clausi nungutsisoorpoq. Assorujussuaq pissanganarpoq sakkortullutik. Aamma anisittoorlugu. Illuatungaani HTVE. Ai. Markus Maratsi sakkortoorujussuugami. Asserneqapallattarlunili. Utersaaraangat niperuat. Nummer 3-mik kiatilik. Pelle Lyberth. Pelle Lyberth. Piareersimapallattarpoq. 12-14. HTV 12-eraarpoq, AVE 14. 15-eraarput. Isiginnaartut avissimapput, ilai arnani, ilai angutini isiginnaartut, angutini isiginnaartut soorlu amerlanerit. 16-12. Isiginnaartut amerlatsissimasorujussuupput. Suu, taamaappoq. Naak unnuaaraluartoq quliiluaqeqqarpugut. Aap. Ilannguaq Petrussen, KTVE-mi tuniorasuusoq, Havari. Arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Pelle Lyberth. Claus Egede sakkortujaamik kiisami iluatsippaa. Nummer 2-millu kiatilik Søren Kreutzmann. Pissutigaluni. Sakkortunaarpallaarlugu. Sakkortunaarpallaarlugu. Illuatungaani Peter Rosing. Arsaqarmat. Andreas, illit kina tassani unamminermi massakkut maluginiarpiuk? Søren Kreutzmann, AVE-mi nummer 2. Illuatungaani nikeralaarpoq. Uani Peter Rosing unamminerup siuliani assut ingerlalluarami. Kisianni uani takorpianngitsooratsigu aammalu allat KTVE-meersut. Tassa taanna maluginiagara AVE-mi nummer 2. Søren Kreutzmann. Tassa uanga maluginiakkakka marluupput una, immaqaluunniit pingasut taama oqaraanni. Angutit Christiansen patitsilluaqattaarpoq, aamma Markus Maratse aamma arsarluarpoq. Kisianni Suulut taanna malunnarnerat ilagivaat. Malunnarami KTV ullumikkut unamminermini siullermi assut tassami fem sæt unammigamik. Naligiik sakkortoorujussuarmik unamminikuugamik nukiit aamma malugissagamikkit. Taamaappoq. Taamaattoq pointit nikingassutaat amerlarujussuanngillat. Ai. 17-19. Nitsit attorneqarsimammata AVE-mut pointi. 20-17. Kilaasi Claus Egede. Illuatungaani. Jakob Thomassen. Barnabas Kreutzmannip attuinnaraa. Helge Larsen. Torrallallugu. Ajunngivissumik. Aana arriillisinnaanut tupissaarput. 50 skiftimit tunilluarneqarluni. Assersuisoq eqqoriarlugu sangummat iserlunilu. KTV-mi amigaatigaara massakkut isersimavallaanngilaq Mika. Mika Olsen. Mika. Aallartilluartorujussuugaluarpoq uani unamminermi. Aamma KTV-i siuarneranut apeqqutaaqataalluinnarpoq. Arlaatigut anniallassimanngikkunik aamma nukini sipaarsimassava. Immaqa jokeriat. Aappi. Ai. Kilaasi nungutissimavoq. Qinnaatigut nitsit eqqorlugit. Ai. 23-19. Sakkortuallaamik. Patitsinermigut killissarititaasut qaangerlugit animmat illuatungaanut nuuppoq 24-19. Kilaasillu qulaatsinngitsoorpai. Nummer 5, Helge Larsen. Aa, Helge Larsen, una, ja. Nummer ersernerlulaarama maanngaanniit. Suu, AVE-kkas ukiormanna nummer takujuminaalaarput. Joo. Taamaalilluni sætsit marluk AVE-p ajugaaffigai. Sætsini pauserneranni nipangiallulaariarluta aallartiffilerpat nippaqqissaagut. Malinnaaffigisagut uterfigeqqissavagut AVE aamma KTVI angutit 2-0-imik AVE siuaqqavoq uanilu sætti ajugaassaguniuk. Sætsilu uani ajugaassaguniuk. Ajugaassaaq kisianni KTVI sætsimi ajugaariataassappat suli sætsit ilaqqittariaqassapput. Nummer 3 Ilannguaq Petrussen, KTVI. Aallartitsinissaminnut piareerpoq. Ajunngilluinnartumik. Peter Rosing. Aana. Ilannguaq. Aamma sakkortunaarlugu. Akanulu Albert Skifte aamma nitsit portulisimallutik. Qulaatinngitsoorpai. Suu. 2-1 KTVI-mut. Aamma anisiinnarlugu. Aamma asserluaavillugu Ulloriaq Berthelsen. Assiilluataavippoq. Unammisut ukua naligiipput. 3-2. Ulloriaq Berthelsen aallartitsisoralugu. Aamma inaalaarunaraluarpaa. Claus Egede. Assiilluaraluarput AVR-miut. Arsarli anivoq 4-2 KTVI-mut. Pissanganarniarunarpoq uani KTVI ajugaassanersoq. Uani Stiffi eqqaasat maqaasisat KTVI-mi takanna soorlu qasuersaarlugu ippigisaqarunanngikkaluarpoq. Qasuersaarpasittorujussuuvoq. Tassami aamma sungiusaasuutigalugu pigami. Imaassinnaavoq unammineq analysereraa taama, taama oqaraanni. Unammineq nalilersussavaa. Jens Jørgenip aamma nitsit eqquinnarlugit. 5-4. Siuliani unammisut pikkunarnikuunermik. Aamma naligiiffiorisut. Aamma uku taamaapput. Aamma illuatungaani kilaasi aamma. Qulaatinngitsoorlugu. Maqaana Jonas Meincke usullattaangaa ilitsit. Qummaat. Suu. Nitsit attorneqarsimapput. Qasserpat? 5-6. Suu. Oj. 6-6. Oj. Assa. Angutit Christiansen. Toqqallavillugu aamma patippaa. Taamaalilluni AaVe pointimik ataatsimik siuarpoq. Arfineq-marloriarlutik. KTV arfinilaartut. Nitsi iluaqutsiullugit Helge Larsen. Pointinnatsippaa AaVe 8-6. Aamma. Aamma illuun. Ai. Ai, aamma. Soorlu. Tamaviaarnani patittoora, patikka. Ila. Volleybaltillammassuit aajukua issiapput nummer 11-mi tungujortuni taartuni atortoq. Mika Olsen aamma illuatungaani nummer 8-mi kiatilik Alipaaq Kreutzmann. Nunatsinni volleyballi silarsuaani tunniussaqarluarsimasut. Suli inuusuttut allat unittartut ukua misilittagartoortaa suli uninngillat. Taamaappoq. Unammisartorpassuit inuusuttut. Assersuutigalugu aamma IVK-mi. Aammalu allani klubbini. Arlaannik peqquteqarlutik unittarput kisianni ukua suli ingerlaarput. Taamaappoq. Nersugassaasorujussuupput taamatut. Ukua angutit marluk ingerlatsinerat. KTV siuarpoq. Naligilerput. 9-9. Nalunaaqutaq misilerpiarnagu kaajallalerpoq. Suu. 10-9. KTV quleraarpoq. AaVe qulingiluaartoq. Peter Rosing. Patilluataaqalu. Blokertikkaluarpai kisianni arsaq avataani anilluni. KTV 11. AaVe 9. Hej. Suulut Kreutzmann. Søren Kreutzmann. AaVe siuaqqanera suli ingerlaterusaarpaa. 11-11. Ali Bech. Alfred til skifte. Barnabas Kreutzmann. Ai. Eqqissisimavallaalaartorluni. Suu. Peter Rosing. Taamaalilluni coach, AVE pointimik ataatsimik siuarpoq. Taamaappoq. Peter kukkunini taarserpaa. Torralluillugu. Ai. Itsuuna immaqa attorsimagaa. 13-12. KTV-mut. 13-13. Søren Kreutzmann. Pisseriarluni. Torralluillugu saaverpaa. Barnabas Kreutzmannilli tiguaa. Au. AVE pointimik ataatsimik siuarpoq. Tamarmik ullormut arleriarlutik unamminikuugamik nukimikkut malugilaassavaat. Suu. Suulup qulaatinngitsoorpaa. 14-14. Ulloriaq Berthelsen. Ei. Asserluarneqaraluarluni arsaq ingerlaqqinnerani. Helgi Larsen. Taamaalilluni Markus Maritsi arsamik aallartitsissaaq. Aamma qulaatinngitsoorpaa. Aamma qulaatinngitsoorpaa. Arsaq artulerpaat. Arsaq oqimaallivoq. Jens Jørgen Petersen. Aamma qaangiinnarlugu. Allaartuleraat taassuma oqigilersimavaa. 16-15. Claus Egede. Arsaq anivoq. 16-16. Assorsuaq naligiipput. Joo. Jaguar Thomassen. Oj. Torrallaataarpaat. Suu, 17. Jaguar Thomassen. Ai. Aamma. KTV pointinik marlunnik siuarpoq. 18-16. Albert Skifte. Ai! Ai. Tutungaanoorpaa. Ai! Aamma! Ai! Aamma! Suliusinnaavoq! Ai! Ai, ala! 19-16. Uani takussavarput. Assa, Søren Kreutzmann. Suu. Asamma tuliussuan tiguamiuk. Aamma uani Pele Lyberthip kiisalu aamma Saan, na, na. Ajunngivissumik Claus Egedep kisianni ungasikkami. KTVI uani ajugaassappat. Setsimi ataatsimi itaqqinneqartussaavoq unammineq. Suu. Team timeout, AVE. AVE unikaallakkami. Suu. Kukkullattaarnerulerlutik. Aap. Taamaalillutik KTV-mi atortuarpaat. Point sisamaannaapput. Nikingassut. Ei. Ei. 21-16. Jakob Thomassen. Ingerlalluataavippoq. Ai. 22-16. Kisianni AVE-kkut aamma pointiminni angummateqqissinnaapput. 17-22. Takannalu nummer 5, Helge Larsen. Arsamik aallartitsissamaarpoq. Peter Rosing torrallavillugu aasiit patippaa. Suu. Akulloqqukkamigit. Mika Olsen. Hej, Søren Kreutzmann. Piareersimattuarippoq. Assa. Torrallarusoorpaa. Isserujussuariarluni. Aamma Ilannguup tunniuteriarnerliorpaa. AVE-mut 19-23, nummer 7-mi kiatilik Anguti Christiansen taaka. Piareersarpoq. Peter Rosing. Oi. Victoria Berthelsen. Anguti Christiansen illuatungaanut Ilannguaq Petrussen. Peter Rosing asserneqariarluni arsaq avammut. 24-19. Pissanganaq. Suligu inussivimmiissaagut. Kisianni 25 aamma inornarsisoortarami. 20-24. Albert T. Skifte. Taaka piareersarpoq. Ei. Peter Rosing. Hej. Ei, isiginnaartut nuannaartorlugu. Isiginnaartut nuannertorsuupput. Takussagaluarpasi. Suli unammineq ingerlaqqissaaq. Suu. Sætsimik nutaamik. 2025.